Хакасияның социальнай арачыланыс министерствозында республикадағы халых пірігістеріне ӱгредігліг чыылығ иртірілді. Оларның грант утып алар оңдайлары пар. Пӱӱл национальнай паза территориальнай политика министерствозы чоннар аразындағы ынархасты тыыдар, экстремизмні хыйыстырар паза пасха даа кӧстеглерге 2 миллион салковай кӧр салған. Грант ахчазы пылтырғызынаң ікі хатап кӧп. Хазна полызиин алар оңдай пазыл парған. Постың сағыс пӧгіннерін 13 апрельге читіре искірерге киректелче. Марығ салтарынаң 15 проектті толдырарға ахча поздылар. Иң тӧбін 100 муң салковай пирерлер. Мындағ хабазыға ізеністең ӱгредігліг чыылығда илееде кізі араласхан. Кӧбізі, ниме, пылтырға араласхан андағ организациялар пӱӱн семинарда хадох одырчалар, олар постарының опытын пирчелер, чоохтапчалар, хайди документтарны тимнирге, хайдағ полызығ сурирға, паза тимнепчеткенде, хайди ол конкурсты ипти иртіп аларға. Чииттернің аймах чӧрімнеріне прай 23 грантха 1 миллион артиинаң поздылча. Проект тоғызы узарадылчатса, ол таңдағы кӱнге ырах кӧрістіг полза, уғаа чахсы таныхталған чыылығда. Хакас оол-хыстарының «Асхыр» пірігізі «Кӱстіг чоннар, кӱстіг Россия» фестивальны пӱӱл ӱзінҷі хатап иртірібізерге пӧгінче. Паза «Ине сай палалары» проектті чуртасха киріп аларға итче. Піс тоғынтып соға чағын Хызылчардағы организация хада, и оларның хада пірге ит сағабыс, вот, хынтып сандығ проектті ит саларға пірге, ол апрельде полар, и оларға аннаңар парарға, тадар пістің культураны кӧзіт пирерге, аалларда, ой, Хурайларда, Шарыповта дӧк кӧзіт пирерге, паза Хызылчарда. Семинар уғаа тӱзімніг ирт парған. Чыылығ араласчылары грант хоостыра аймах сурығларға нандырығлар алып алғаннар. Амды оларға турыстығ проекттер пазып, ахча утып аларға халды.